Sulla utus fatas male mo Timoteo ta pa. Mo Timoteo ta pa. Mata ta tu fa tau ma ka suma dua. Pa na te te fayu te tono le. Ra un so o ye ta de fayu pu ya ta ton fo yo ye ko se a mo ta to ni ta ya. Ta ton fo sa au mai futa tu fe au ya au le la tu mai le tu ai la au mai o benna pislo ta ye le tu ona lona so so mai ya ti ta to a pe mo la tu si mo mo ti mo te ta pa sai pes mai lu se pa na te to fa yu ia se ta si ta le ai fai coi ma fa wa o ye fa tu tu Dio, se tasi lo tawele ai fai oi ma fa wa o ye o fa tu tu ai male a mio male lofa male loto male fa tu tu male le ngao ya o ta vita o io stanata talvo ta vita o stanata ngalue ma lo si tomo lo ai ta vita o io stanata ora o ona ta vita o io stangata e tutusa o la roto ma le tua. Ta vita o io stangata e fa maoni le tua. E tau tua ma le fa maoni. O io le tabele. O io le tangata e fie fie ngalui. O io le tangata e fie fie e tau tua i lona tua. O ta vita o io stangata e fa maoni i ana na wena e fai. Hallelujah. Bene tatu fa un rogo ia le pole tua ni nei tai fa mai au nei no se tasi lo tabela ai fai oi ma fa awao ye fa tu elo male a bio male rofa male loto male fa tua male fa tua male lenga ya ole au tu po se manatu mo tatou ni nei tai fa pera nga lua pera se ia moto le la na lua pea se ia moto le la fa masania ona manuia le na lua pea se ia moto le la fa masania ete manuia a faiwa masani ila ngaponi fa masania a faiwa masani de talo fa masania ete manuia a fai fa masani ai ile mera lewa wai masani ai ito tono nga bana le tu nga lue pea se ia moto le la i sesi fa punga nga lue pea se uma lo so tua mo lo ona amen nga lue pea se ia moto le la vai fa masani ai ona manuia le mo au ne ni no sia oe e tangata au ne ino se tangata ia te oi le ne tangata soifua e manao e ino mai tangata ia te so tangata soifua la vai manao mia ia le lei lana mio ia le lei ona wala ia le lei me na te faia le fai mai la tama pa ia le
tua. Au ino se tasi lo tau ya. Upu ia la apostolo Paulo wa sau noa tuai lo na tali fale nganga o Timoteo. Au ino se tasi lo tau ya. Oi tamai tai po oi le rio oi le tau ya. Oi le tau ya te tono lo wainga. Oi le tau ya te tono le ngavenga le tua. Ya au ino se tasi ya tai. Amen. Ino tangata ya. Ya oi la sila kala pia. Amen. Au ino se tasi lo tau lea. Aia bea oi mamara malama e susulu o tuai lo tau lea. O lo tala vau i lesi tau lea po lesi tala vau. Mai susulu atu lo mana malama. Ia bea oi ma fetu wao susulu atu lo mana malama. O ya Yesu Kiristo. E susulu atu lo amio. Ana tahua tele lo amio mala amio. Amen. Tahua lo amio te tono na luela le tua. Tahua fo lo amio te tono lo ainga. Te tono lo ainga le mea lo ya ruia. Amen. Fai fale le lo amio. Amen. Na ia le onga ni ta ya tatua maria e fa lo. Amen. E lo ala vai tangata le tangata le lei fa lo. E lo tala e lo saba. Mai aone ino se tasi lo tau lea. Ai vea oe ma fitu pula se suru atu ai lo mana malama na ia oe oai. Kiriso. Amen. Ia vea oe ma faa o tau lea uma ole ekalesia midway. Amen. Ia vea oe ma faa o tau lea te tono na venga le tua. Ia suru atu lo mata o fie. Ia suru atu lo langa tau sa fia. Ia suru atu lo mata lasi luma ole au na venga le. Amen. Minga so se mea tato te faia. Ia tato faia. Ia oa le ino atu se tasi ate o. Amen. Le no faia tu le neta yao. O tangata o tawita o tangata i loto mawara. E mai lona auso i luma o le tupu nofo ai. Ala ta amata malo i tua le bao. Ai tausi mamoe a rota ma. Amen. O le taimi na sauni ai e tau ma le tupu o Filistia. Lai asa singa. Malo e fia kau ma le kupu. Ai sea. Nei se loto. E o afe le tupu ia o mkwa vai ia. Alanga i kaini uma lava e sau sesi matatau wale na sesi. Ai mangai au ko ta vitwa mai. Ua lava nei vai se loto se tasi ona nata nata. E anu lava lau o onga i tau male na Filistia le pito me. Amen. Tangata i aile, ne malama tangata i aile pupulo le atua, e sosoani le atua, i ate ia i mea uma e anga i ai. Amen. Panau le atua ni nei tae au. Ia ua ni pea oems na se tasi ino iei e kare sia midway. Amen. Ia pea oe matangata e fia. Ia le kare sia le atua ina ia tatou iloa susuru atu lo tatou malama. Ie la tu tele iloa le whaalfang. Amen. Lau a mio lava e taua. Pion fai mei tatou mta upu ni nei tae au. Ia vea oe ma e patua i le upu ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le patua ma le lenga o ia. O ki fiki vale. Pai fiki vale ai le ma o ngai se karesia. Koe se loa. Oe ma o le tangata ua au pe maina i finangalo le atua e te tau ona e leila wa amio. Amen. Leila wa mio so se mere te anga ia i loa i tangata le pula le atua ma le mata o fio le atua na ia te oi ma. Amen. Ua ki sau punga falsar wharo le atua e au lei mai ai ma nei a mai au te unga ai au oro i kua. I mkwa le ama. Praise the Lord. Tau o le suia tatu wa mio malue pea. Amen. Malue pea mai whamarosi
ngā ruenga le tua, a tātou le ui whawhitau, ma me tutupu i tātou orana, e le maua sa tātou maras. Amen. Ai tātou te whaafitai ai le tua, ono lana upo, i mawhai o tua soani o tātou roto, tātou te ngā lue pēr mōna ngā ruenga le. Amen. Deo o tātou sauni atu mo tātou whasa. Whaisa o mele lei mole. Amen. Whaisa o mele lei mole. Tātou baba ai ai wa sui mele tātou e kāre sia. Sui lo foai, sui lo wala. Baba ai tātou whonga talo, e o mai kua tangata i whonga talo. Asea, ma fua mai whea. Leo langa wa suia. Ai maisi o le nana pai o le atua, nā te mawhai o na suia o tātou o langa. Pau ana mea o ngā le atua ma la whai ngā ruenga, o le tutua ma whasusu, a o le atua sau whatu. O le atua sau whaola, o tātou roto mo tātou mawhau, a o tātou ngā lue e tono ngā ruenga le atua. O ia lea ngā te taita ia i tātou. Lea lau se mea whinga tau tātou ia mi le tei. Usoe ma whanau o le atua. Sui. Sui. Amen. E lo ilo e la wauna le atua, e le ilo e sesi. Ngā oe am, nā te iloa. Ai te tau na suia mea o tātou oranga, ina ia tātou loa ma tātou mautinoa, ia sulu atu le matanga o fio ke risi. Amen. A sulu atu la le matanga o fio ke risi o ia atu oe. Whaolai na i o tātou wai. Amen. Tai ai le atua onore, o le tātou, ngā ruenga o tātou, ngā luem tātou wap ai atu iai, ina ia tātou loa ma tātou mautinoa, lo iai o tātou tau le ranga. Amene, lo iai o tātou wha moe moe. O ia nā lo tātou ngā lue ma tātou, fe oe e tono ngā ruenga le atua, peo na o hina i tātou, i le nei tai hao, ma aso uma. Tātou ngā lue whatas, whanau le atua. Amene, nā tue lua ia e whatua tua e upo le, e whatua tua le upo le atua. O le alawa me tu tupu mai o tātou o ranga, o mea seo mia ai tātou, whatua tua pe upo le atua. Tu pe le upo le atua, e pai le atua, se mea ro e manaawa, o manaawa. Amene, a whatua tua, o le whaango le meo whaamoi moi ai, o le mauti no lea, o mea le wai. E pēru suma tasi whai mua mua. Leia sesi o tātou whapa ai ei lola e whapapau. Leia sesi. Ai alam tātou loi ei lola e whapapau. O le upo le atua. Upo le atua le tātou te whai tai wai. Tātou te whatua tua i le atua malana upu. Tātou te mau ai o tātou whamoe moe. Tātou whamoe moe e leo rau nei. Rau nei le na si mea tātou te maku i ai ma tātou nonoko ai. Amo iei tātou whamoe moe leola e whapapau. Nā le tātou te tau singoria. Amene. Whatua tua o apara abo i le atua. Na ia whatua tua i le mea forforaina i le atua. Whaia i le atua. Nea lawara tuai mai, ana whatau nuku i le atua. Wa whanau mai lona to olua i akas aku. Amene. Ai o le mea e sili on whaingatā. O le whanau mai le tama e te tofo mai e le atua, whatua tua te maru. Ave lona tani i ose e tauna. Tala ua mapu, wa e loa mai whai tau soo ia. Amene. Ka ngata e whatua tua i le atua, o le upo le atua. E tali le atua e lomana o. Amene. E tali le atua asea, o ia na te lawe ina i tātou. Wala se mea whenga tātou tono o tātou a inga. E whengo fie a mea umai le atua. Whengo fie mea umai le atua, i te tono le aonga, i te tono le uainga. Ai mesi po te tono ngā luenga le atua. Amene, tātou whatua tua. Whatua tua ngā luenga. A leise, ngā luenga, ia mate whatua tua. Amene. Whaisau mele lei mo le atua, le tātou te sauni atu i le maunga le atua. O oe, maa u whausia mā lo le. Amene. Oe mau tate fausia ngā luenga le atua, o le ase mea o tu ina atu e le atua lo roto, e tu mole masina o oai. Novema. Amene.
leva tu ele tua la peleki lo lot. Si la fia ele tua. Si la fia ele tua la peleki o uma le tu mai ele tua o te ngalue mo fai na rofa na wenga le tua. Esa fatu tua u pole. Tu le u pole tua o inate mau mai ro marosiana o inate mau mai ai met fia fo ile tua. Tele la lulu e tele fo ile se sele. Amen. Fatu tua ile tua. E ui ava na fale tongsto ino apra amo pe fa fiti tele o tai. Ana tu mau wata malo no fatu tua ile. Praise the Lord. Tu mau wata fatu tua ile upole tua o na le ta to te nga lue ta to ta po yai ia mausali. Lo fatu tua ile upole. Amen. O ke masa sang. O ke masa sang. Upole tua tana masa sang fa usa pe o dawa sang. Te la fo inga. Mene tau ya oi mau no e oti la filinga mole atua ya ave atua tolo so i fua mo wola ile. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Koi ula mai tanga. Te ka fa peo langa la fa i la. Nui fa. Praise the Lord. Masa pati dia. Glory. Hallelujah. Amen. Amen. Fatu tuo tomorrow. A very tauga lei. Praise the Lord. Amen. A very mele mo le tua. Amen. Tangata fatu tuo le tua na te ave mele mo le. Ai lo kole ana sho mos. Amen. Ki le fo pele ki esi ya o. O se o lo kole ana. Amen. Fa longo de tala fe au. O ka fa ne fa kuskusa. Le kusa uma ka ko malos. Amen. Le ngaka ko fa kele ya ki o kosu ka ko kawan. Amen. Tau ya ti tato na tato fa tua. Mau ngaruenga lele. Amen. O ne ya ve me supu ma me tele fa tua ya. Fa tua le tua. Amen. Tu le upole tua. Pele le la bala ngaruenga. Tu le upole tua. Fatu tua le upole tua. E fo ya tu le tua. Le so sia ma ma wa ina yo a mo ni. Amen. Ngaruenga le tua le fai e tatu fa mtra. Ngai do. Amen. Tu la me se toa pe tatu fa ngolongo ye tatu fo staro. Tatu fu lotu. E tu la mai apteniko. Apostolo lele tu la mai solo lele ai tu la mai solo le solo fa pena na lama praise the Lord fa pena tatu fatu tua ile tua o ia lama na te faia mele le mo tato amen e ya te oile ofo le tua e ya te oile ofo le tua e ofo le tua e te faina sigi amore. Amen. Le hala lo tatu vai mo tatu le ao ia. A fai te lofa le tua e te fai me le lei mo le. Amen. Piu tatu fa longo ia ni taia. Tatu ma lu fa tas. Amen. Le fai lava ona tu le lava le tua pe a fai tatu te esse o tatu mana. Praise the Lord. Tau na tasi lo tatu loto ina ia tatu lo tatu tangata ia lo lofa le tua. Le ia sisi tono le ni mauto le falo le tua ele lofa le. Le ia ses ka ko ke lo lofa uma le tua. Ala e ke lofa le tua. Ne wa sa fa mai ni ja. Fa ta waina lo tai. Tatu wa nga sa ya mesole le lotu di ta ya fa ta waina. Amen. O ne veta to pe o kaino. Lama no na us tangata na la fa na fa tsi. Ta ua ta to fa na ole tu ta to le tino ka tasi o Kristo Yesu. Amen. Tasi ta to onore ole rofo le tu ya ta to le a wina melo na al pele to tas.
ina ia le whano se tasi whatuatua ia te ia. Ai a maua ia le ola e whaapa. Amene, a inga o le atua le nei tae i whape nan tatu ala lofa i le atua. Le lofa le la apostolo Paulo na ia apo ia lo Natali, whale anganga o Timoteo, au ne inosia o ses. Mene ia vea o le whaawa. A inga taitai, ia vea tatou whaawa. Whai mea siri mo le. Whai mea lei mo le tu. I leo leo ona le tua le tatou si foa i te siro kia la mo le tu. E matalo o au mo lima, whai te whatu o tua. Whai te rofa i le tua e matalo o au mo lima. Asia, o ia lava na te foa i atu. Le oa ma te mau ai, ma maisi o lo ai. Ai noi mai tatou whanau leo sa leo mai. Leo o mai lotu. Ma fua mai fia. Lo rofa i atu. Lau te tau, ma lau te tau. Ta teila o ngā le whaalinga mai le atua. Whai ei o tatou noa, o tatou o tangata e alo rofa i le li. Ia rofa i lo ai. Ia rofa i sia whanau. Ia lawa whaale tungo ta maiti. O ni ave sea lo rofa. O ni ave sea lo rofa. Ma tua. O ni ave sea lo rofa i lo whanau. Ma tua lawa na eo, ma tua. Titi sara. Pena labona. Mai lava lo te mama lo te nai o te. To wa lofa i to fair fun. O to te fair na. Ni lo mai tato tua o. To te lofa i le. Ana mi hinga yo mata. To singa tato mata. Tato inga mo tatou whanau. I tapatino tatou ta mai pare ngang. Nea fo isa yelo le yo lang. Sasa kuspa. Ma fua me fea. Lofa ya se oi ma. I wha ma ina o tatou o langa o ngai le tu. Tere oi loa po le hali umi lo soi fua ma lo ora. Ia vea oi ma tangata te lofa i le li. Lofa i lo aima. Talo moro ai. Pede sauta maroa, pede sau fini. Talo pede ai. Ei au teni. Sau wai. Nete te la fina uta ngata ma le atu. Le atu la o ia na te. So swani mga lue o tatu o langa. Ina ia tatu mauti noa. Lue pea. Te ia moto e la. Whaamasani e te manuia. Pai leila o whiwhilinga. Pai leila o whiwhilinga. Lau whiwhilinga te manuia ai. Lau whiwhilinga fo e whaare tonu. A whai whaare tonu a matau. Yo rei unga lama o mea tau. Rei salo. Tātou ia o lala mai nei tai au tātou te whauina le manu le tu. Te la mona lava mai le atua, tātou te mawhaia le au. I le wha maa losi mai o ke wiso i a te tātou. Leha lava tātou lima vai vai. O le atua lava na te sauna te wha atoa le au. I a te tele o tātou loto, wha tua i le atua. I a e lofa i le atua. Wha mia mai le atua tātou kāresia nei tai au. Wha tai lava le atua lo mātou ta mai. Mātou te mi ia lo pa oi le atua ni nei tai au. Wha tai lau sa vali. Ka malama la upu le atua i loto ma fina ngalo lau whanau. Ina ia matu loto tele matu whaamalos pea a walo i ati oi no matu tau i no matu tamai. Ia eamani lei whaamanuia le atua lau ai lotu. Lava i lau au ona se o lava i matu whanau iti. Le atua i iai lau na malu i lau matu lei a te matu. Ono lau lava suafa Yesu. Amen. Amen.
solo mai maunga ngā tūlana au ona nā te kaimina tātou mawhatanga nei tai au. So atato mafau ile upule tau lea ele fata tau se tangata tau ho e fata tau ya te oe mau a fai e mau e oe le malosi mai le atua le malosi fou ya so taitasi le soi fua ma le ola fou mai le atua ya so taitasi o oe la le faita wa ye upule ia fao nga lo malosi o le fina ngalo le atua au le mai mau lo taimi le larolani. Young people, if you want to read about a person who had it all, read the book of Ecclesiastes. Solomon was a king that was the richest person in the world. He had all the wives that he wanted. He had all of the cars, all of the fancy things. He had all of the riches. People were giving him money. But then at the end of his life, he wrote this book saying, vanity, vanity, vanity. All of the things that we think we need so they can make us happy, Solomon said it didn't make me happy. So I want to save you. I want to save you the trouble. Instead of running after the money, instead of running after success, instead of running after getting all of these things that you think is going to make you happy, I want to help you this morning. Nothing else can make you happy. Nothing can satisfy you except for receiving God's will in your life. So don't waste your time. Solomon's been there and done that. You think the Bible doesn't know the things that you're thinking about? The Bible knows. What good is it for you to get the whole world and yet you forfeit your own soul? What matters, young people? Where you end up when the calling of the Lord comes to you. You're either spending eternity in hell or eternity in heaven. So I'm telling you, don't waste your time on the vain things of this world. Don't look at the world. Those things, they're temporary. They make you feel good for a little bit, but after that you still want more. And you're still looking. You hear this testimony time after time. People who thought drugs could help them. But even then, drugs only messed them up even more. It's not until they met Jesus that they gave up everything and they said, thank you, Jesus, because it is only Jesus who can satisfy us. So I want to encourage you today, young people. Yes, while you have strength, while you can think right now, while you can make good decisions, why don't you give your all to God? Why don't you remember the Lord?
Me leo te wha manosi e tuai. Sa uno e ave lo ato toi le tua. Manu o lo maua o le malosi. Let us come and give him glory and honor. Say amen. And that's what I'm praying for our church. Because it's not about young people. As long as you have breath in your lungs, you can give your best to God. Wevaile matua abramo. Ang au na fa mauni le tua. On mela le lumo le tua le ulo matua mo la titi. Ai fa yo mo ele malosi, mo ele ola fo mai le tua. Le amele age no le tua na malosi fa yo na pina. Taso pesi mai nei tai taso tulai mai. Ma fa la mo e melo yai o melo savalinga. Ma tumina tolo ato to le tua nei tai. Let's sing it. Hallelujah.